Nyang kamoe peuharab, hinoe keuh, peukheun, awak-awak droe nyang na di luwa, neupeusaboh droe lé. Kamoe nyoe di dalam jih ka teungoh upaya untuk peusaboh droe. Awak droe nideh pun meusaboh droe cit meunan. Nyoe meu'ah beuh, peukheun ka sang-sang ka meuintervensi that na. Teubeutôi jih meunoe, meunyoe na rakan peugah bunoe, artinya di lôn, di lôn cok bahasa lôn, seungab barokon atau pih hana muphom barokon jih takheun atau jih kheun nyan. Di lôn, lôn sengaja lôn peuseungab droe watèe meunan lheueh peukara MoU lôn bahasa nyan, lé supaya ureueng Aceh bantu muphom. Di lheueh peukara MoU lôn seungab memang. Sampai dudoe seungab, lôn pike di lôn na dua boh seubab seungab nyan. Nyang keusa seubab watèe nyan ureueng Aceh nyoe meunyoe tapeugah MoU nyan salah, nyan iraya bah watèe. Tapi lôn na di Aceh. Na rakan dan rupa lôn na di Aceh, trép di Aceh, situ leubeh. Dan lôn teupeue ata nyang salah. Tapi hanjeuet lôn musu kareuna lagèe haba bunoe. Mai peugah geusun ka keuneuk peugah, ka peue jeuet nilai, tapi nyang jeulaih ka hana meupeugah sapeue. Arti nilai teuseurah ureueng droeneuh nilai. Oleh nyan watèe dudoe, watèe lôn gisa keunoe u luwa keulayi, jadi na ureueng nyoe jipeugah saboh hon phon, that pakat lôn. Jadi lôn tanyong kiban prinsip hon nyoe, hon jih macam-macam lôn tanyong, jadi watèe bak prinsip nyan hana sesuai lôn ngon lagèe bak wali nyoe lôn peuseungab droe. Dan pakon hana neubeudôh watèe nyan, neubeudôh laju, hana lôn beudôh watèe nyan peue seubab le isu-isu di lôn watèe nyan mungken kareuna hana dewasa atau hana meutuha cara seumiké. Di lôn meurasa watèe nyan lôn takot eunteuk seolah-olah watèe lôn beudôh watèe nyan di lôn peutheun nan keuluwarga atau peutheun nan droe atau peutheun bong droe. Dan watèe nyan lôn mantong na rasa bong, na rasa cemburu na watèe jeuet meutroe Malek jak boh keu wali nanggroe nyang meuri hana galak até watèe nyan, maka jih di lôn teupeue ata nyang salah, maka lôn peuseungab droe. Sabab geutanyoe watèe geutanyoe ukeue hanjeuet na peunyakét-peunyakét até. Jadi, ka keuh hana. Dudoe beudôh lom hon laén. Watèe hon laén nyoe dibeudôh hon laén, saboh treuk, ya pakat lôn, teutapi pakat lôn untuk seutôt jih. Tem tamong lam kabinet lôn tanyong, meunan tanyong. Jadi meunyoe tamong lam kabinet lôn, berarti kon kabinet Aceh Merdeka, kon peubuet Aceh Merdeka. Jadi eunteuk ho nyang dihue lagèe, sedangkan nyoe ka salah saboh ka ihue bak MoU, ka salah buet nyan, eunteuk na laén nyang peugah buet lom, ibuet salah lom. Han lôn tem. Han lôn tem tamong lam hon gobnyan. Dan lôn bi naseuhat, tapi watèe naseuhat lôn bantah-bantah ngon lôn. Dudoe timoh lom peunyata ka jeuet keu nyoe keu jih macam, na hon laén timoh macam-macam hon. Dudoe, duek awak nyoe pakat padub-padub rakan nyang nan di Eropa, di Malaya, di Australia dan di tampat laén lom. Jadi duek nyoe diduek teumpat pakat nyoe dipeusak nyang bak lôn. Jadi sithon kamoe meuduek-duek rapat ngon nyan, rapat silaturahmi GAM watèe nyan. Di lôn han lôn tem, han lôn tem duek kulée, sabab lôn takot that lôn jeuet kumbong, jeuet sakét peunyakét até, han lôn tem. Tapi dudoe, kareuna ipeusak that dikheun lé awak nyan, dicok peunutoh awak nyan iduek rapat meulikot, tapi rapat gèt, iduek meulikot, dikheun dudoe lé wakilah rakan-rakan nyan, Teungku Meusaná, meunyoe di droeneuh hana tem jeuet keu ulèe watèe nyoe siap peubuet geutanyoe Aceh Merdeka nyang beutôi lagèe wali peugèt, di lôn, lôn meusumpah akan lôn peuhanco Aceh Merdeka. Watèe dikheun nyan lôn tupèh até maka beukajeuet nyan. Berarti lôn mat até tanggong jaweueb. Jadi, lôn bi na syarat-syarat, padub boh syarat, bèk jak boh lôn keu wali neugara, bèk boh lôn nyoe keu jih lé, tapi kiban cara cit, lôn sumpah lôn watèe nyan, tapeusapat mandum ureueng Aceh nyang ka timoh-timoh hon nyoe bèk lé jeuet keu hon, tapeugèt saboh ilèe. Teutapi kon keusilapan lam pandangan ureueng bak watèe nyan meunan tapeugèt, lôn boh nan watèe mupakat nan kon lôn boh nan, tapi ateueh na rakan-rakan duek meusapat di nan boh nan, Majeulih GAM Pusat, di ureueng laén mandum ka dipeugah nyoe hon barô. Jadi watèe eunteuk tapakat ureueng nyang meusaboh ka ipeugah ateueh nyan, paji meunan tapeunyata nyoe na rakan-rakan dikheun keu nyoe ka hon barô, ka jak mukat keunoe lam keudè, ka jak peudong keudè lam keudè, singoh hana gèt, padahai geutanyoe kon tujuan nyan untuk mupakat. Tapi tapeujeulaih bak ureueng nyan, lôn hubungi, lôn peugah terus terang laju, ngon Bah Arif na lôn peugah haba, Bah Yusra Habib na lôn peugah haba, ngon Doktor Husaini na lôn peugah haba, dan na padub droe rakan bèk lôn ceukeut nan han tem peugah haba ngon lôn, sampoe 'oh jinoe lumboi-lumboi lôn diblok, padahai hantom iseuôt saleuem pih. Mungken yo keu lôn atau peue, atau mungken na beungèh darah ngon lôn, han teupeue, han tem peugah haba. Untuk tujuan meusaboh, hana. Dudoe, lam buleuen keu likot, lam 2 buleuen keu likot, na rakan-rakan di Malaya, untuk peugèt saboh forum. Untuk ipeugah nan droe independen lôn kheun, ureueng Aceh nyoe hanjeuet peugah independen. Ureueng Aceh nyoe wajéb peugèt Aceh Merdeka, hanjeuet peugah droe independen. Tapi, jeuet ureueng seumiké Aceh Merdeka nyoe peugèt saboh forum untuk peusapat ureueng nyoe luwa. Jeuet, lôn bi saran. Beuna ulama di Aceh, beuna awak akademisi di Aceh, beuna ureuëng awak Indonesia di Aceh, bèk peureulèe gubernur, bupati, kheun cit ureuëng Aceh supaya geutanyoe bèk na rasa diktator dalam peubuet Aceh Merdeka nyoe. Beuna pandangan-pandangan ureuëng nyan, meunyoe ureuëng hana beutôi, tatulak haba mantong, bèk tapeubungéh keu ureuëng. Meunan cit hon-hon laén, nyang hon-hon lagèe meucukôp bunoe, kirém dua droe ureuëng. Dan ureuëng nyoe nyang duek sibagoe panitia, ureuëng nyoe nyang peutimang haba, geutanyoe nyang cok peununtut. Dan ureuëng nyang jak keunan bèk na jabatan. Bèk lagèe lôn ketua majelis GAM pusat, duek sinoe sibagoe ketua majelis, nyan han akan jitamong haba geutanyoe, sabab watèe lôn peugah haba sibagoe ketua majelis, meusti di Bang Isra sibagoe Perdana Menteri bak PNAD ka geutulak. Meunyoe kah ka peugah haba secara majelis, lôn peugah peukara PNAD, di nyoe peugah peukara laén. Jadi han akan meusaboh. Jadi mandum surot saboh langkah, dua boh langkah, lhèe boh langkah, duek di sinoe sibagoe rakyat Aceh nyang pike peukara Aceh. Di sinan saban-saban tapeugöt geunaréh lagèe ileumèe Aceh Merdeka untuk peugöt Aceh Merdeka. Nilai lé ureuëng Aceh, soe nyang peureulèe seutôt, soe hana peureulèe seutôt. Jadi di sinoe keuh nyang tujuan. Dan peukara meusaboh lagèe meucukôp bunoe. Nyang keu nyoe ka di lôn na lôn peucukôp peukara nyoe lé. Makanya nyoe leubeh luwah lôn peugah. Cuman hana lôn meucukôp nan cit, nyan teutap hana lôn meucukôp. Jadi makanya di Malaya na beudroe, tetapi watèe di Malaya lôn seutôt-seutôt lhok pih di Malaya, na rakan di Malaya nyan, rupa jih awak nyang peugah droe independen nyoe na tujuan lam kawan di sinan, na tujuan jih bahwa beujih keu ulèe, kon keu ulèe dalam masyarakat Aceh, beukeu ulèe dalam peugöt nyan, sehingga na tujuan até nyan hana galak cit. Maka jih meunyoe lagèe droeneuh inoe na forum, inoe na ureuëng leubeh nibak 58 droe sinoe dan laén-laén, nyoe ureuëng droeneuh na pikeran peukara nyoe, nyoe meuduek ureuëng nyoe, nyoe mupakat, mandum ureuëng meuhôi saboh teumpat, bèk neupike biaya. Biaya ka sép ongkoh kapai, tapi nyoe di Aceh han keumah, dan lôn teupeue lôn han mungken lôn woe Aceh lé. Tapi secara deuh nyang meulikot pun peukara teuma. Peue nanggroe jih, nanggroe indatu tu. Jadi, tameuduek di Malaya, lakèe nanggroe nyang jeuet toe siat, jak u Malaya, trok Malaya, meuduek di sinan, duek rapat. Dan mandum akademisi, mandum ureuëng na sinan, mandum kalangan, meuduek pakat, sinan cok, watèe 3 minggu mupakat. Dan lôn seudia that lagèe nyan. Untuk bansa Aceh wajéb seudia, meunyoe ureuëng han tem baru jadi cok peunutôh, cok deklarasi. Jadi meunoe bacut Teungku Sana. Nyoe, di antara limong nyang meurasa bagi droeneuh cocok, padum droe na? Peukara cocok nyan ateueh dalam peukara peue? Meunyoe peukara cok Aceh nyan leuet Jawa nyan mandum cocok, mandum cocok. Saboh. Nyoe peukara keu ulèe, keu soe ulèe, nyan na dua droe, nyan seudia hana duek keu ulèe. Nyang lôn teupeue bèk meucukôp nan. Tetapi nyang rata-rata di sinoe, na lôn peugah bèk meucukôp nan bèk soe. Nyang keu meunoe contoh, bèk lôn peugah secara jeulaih saboh untuk soe tu, tapi lôn bri bayangan mantong. Di lôn, meunyoe hana meuteumeung jabatan sibagoe Menteri Keuangan dalam sinan, han lôn tem. Peue meuteumeung jabatan nyan baru lôn duek rapat. Na nyang Ka. Di sinan. Nyang kheun meunan berarti ka tapeujeuet. Nyang peusaboh, nyang jeuet neumeurapat droeneuh padum boh lôn tanyong. Nyan han jeuet lôn kheun, sabab meunyoe lôn kheun, meunyoe tanyong bak lôn meunoe, mungken di droeneuh Teungku Rajesh, di droeneuh mungken leubeh sayang keu lôn, leubeh toe keu lôn, peue nyang lôn peugah jeuet keu peunutôh. Teutapi di lôn leubeh galak peukara nyoe, di droeneuh keudroe neutanyong bak ureuëng nyan peue solusi leubeh gét, lagée droeneuh tanyong bak lôn, dan lôn jaweueb solusi lagée nyoe leubeh gét, neutanyong bak ureuëng nyan solusi leubeh gét, di ureuëng droeneuh lôn tanyong nyan peugét solusi kiban cara nyang Kon meunan, kon meunan. Meunoe maksud dan tujuan lôn meunoe lôn teumanyong meunan. Ya. Arah-arah untuk neudekati saboh gunong nyan soe nyang leubeh akan dikeue lam antara dua nyang cocok saboh tujuan, saboh arah. Sabab meunoe Teungku, mandum rakan-rakan. Hanjeuet lôn jaweueb peukara nyan, meunyoe ata lôn jaweueb nyang beutôi dan sah dan beuthat-that beutôi lôn jaweueb ata nyoe, nyan akan seunang sidroe ureuëng, han seunang sidroe ureuëng. Meunyoe hana lôn jaweueb, akan seunang sidroe ureuëng, hana. Jadi leubeh gét bék lôn jaweueb. Sabab meunyoe lôn jaweueb si A jih nyan akan jeuet keu musoh si B si C. Jadi di lôn useuha lôn sabe hana untuk peumusoh ureuëng Aceh. Meunyoe secara pribadi neuteuleupon, nyoe meunoe, kon bèk lé, bèk lé, bèk lé. Nyoe antara droe Teungku Musanna ngon lôn, ka? Ya. Ya, ban. Pajan na droe neutreun keunoe u nanggroe jiran, neutulông bi haba keu lôn, ureuëng nyang jeuet, istilah kata lôn peugah saat nyoe antara ureuëng, Meunyoe memang droeneuh trok nanggroe jiran, telepon lôn, lôn jak keunan. Ya. Jroh, jroh that, jroh that. Meunoe, meunoe, jeuet, jroh. Jadi peukara nyoe, tapi sinoe ramé that, tapi secara pribadi mungkin jeuet takaji leubeh luwah. Tapi di sinoe han jeuet lôn jaweueb. Nyan sagai. Banda. Ya, Teungku Musanna kan? Na pertanyaan nampaknya Yum nyoe. Teungku Musanna di Tiro, bagaimana, contoh nanggroe. Ya, ya. Nyoe, nyoe, Almarhum Wali Hasan Tiro, pat neucok peunutôh nanggroe, ka meunan? Nyoe. Mana peunutôh nanggroe nyoe, peunutôh kiban maksud jih. Tapi meunoe. Meunyoe tanyong sejarah meunoe. Pakon geutanyoe geutapeuingat uroe peunyata keulayi Aceh Merdeka bak tanggai 4 Desember? Nah, jadi, beutateupeue tanyong ilée. Pakon Wali Negara Teungku Hasan di Tiro, nyoe bahasa lôn umat nyoe, tapi nyan bahasa nyang beutôi. Uroe peunyata keulayi Aceh Merdeka. Kon uroe milad GAM, kon uroe milad Aceh Merdeka, kon uroe peunyata keulayi Aceh Merdeka. Jadi, geutanyoe Aceh Merdeka, peunyata keulayi, makna jih Aceh nyoe ka merdeka. Karena ka laloe, tapeunyata keulayi, ka meunan. Jadi, uroe peunyata keulayi Aceh Merdeka bak 4 Desember 1976. Pakon? Sabab tanggai 3 Desember thon 1911, syahid Wali Negara keu-13 Teungku Ma'at Tiro, aneuk Teungku Amin Tiro, Teungku Ma'amin, Teungku Ma'amin nyoe aneuk agam phon daripada Geuchik Tiro. Jadi, di Geuchik Tiro nyoe seolah-olah baroe syahid Teungku Ma'at, uroe nyoe lôn sambong Aceh Merdeka. Jadi, maka jih geucok tanggai 4 Desember. Jadi, meunyoe tanyong teuh peunutôh nyoe, jadi geucok peunutôh dari Geuchik Tiro awai dari sejarah. Man pat geuteupeue nyoe ateueh geumeurunoe. Geumeurunoe keudroe geuh bak keuluwarga, geumeurunoe keudroe geuh bak ureueng tuha-tuha, nyang sehingga nyang panutan wali nyang rayeuk that secara ileumèe, ileumèe agama, ileumèe adab nyan bak Teungku Ma Tiro geumeurunoe, tetapi ileumèe negara Aceh geumeurunoe bak Teungku Samaindra. Bak Ulèe Balang, Ulèe Balang Samaindra, nyan nyang peurunoe kana Ulèe Balang Samaindra, Teungku Samaindra nyoe, sidroe ureueng nyang meukheue geukheun keu Soekarno, nyan hana watèe Soekarno jak lakèe bak Beureuéh supaya Aceh nyoe peutamong Indonesia, Abu Samaindra nyoe nyang teuntang. Nyan ikah hai Daud, geukheun bak Abu Beureuéh, hai tuha geuh nyan Abu Beureuéh, jeuet kheun pih galak nyan. Ikah Daud, nyang ka kadang ngon Sukrono nyan, ha, kheun Soekarno nyan, Sukrono kheun. Nyang ka kadang ngon Sukrono nyan, saboh watèe trok bak Teuco keu teulah teuma. Nyan Jawa nyan hana tapeucaya, sulet. Hana geupatéh. Jadi wali bak gobnyan meurunoe peukara ileumèe macam-macam. Nyan peukara meurunoe ileumèe. Tapi peukara peunutôh, geucok peunutôh gobnyan nibak lagèe seunambong nibak Teungku Ma'at bunoe. Jadi meunan teuingat lôn teujaweueb nyang geutanyong nyan bunoe. Nyoe pertanyaan bacut. Na seubahagian ureueng peugah jinoe bahwa nyang geupeubuet lé wali nyang geupeugah nyan maté syahid, na nyang peugah nyan kon maté syahid, maté caheueng. Dikarenakan sebab muprang ureueng Islam tapi ureueng Islam. Nyang pertama. Nyang keudua, meunyoe memang neupeugah nyan maté syahid, wali awai soe nyang tukang fatwa bahwa prang nyang neupeugét lé almarhum wali, soe nyang fatwa awai ulama? Nyan meunan. Jadi, droeneuh horot neudong nyan, Bang. Horot neudong droeneuh, pun anggap dah nyoe nyan negara sama Islam ataupun nyan sejarah, meunoe, jadi meunoe, meunoe peukara nyan meunoe. Nyan na sejarah ka lheueh na, sejarah awai watèe masa prang Aceh jameun ka na dan dudoe pih na. Nyan lagèe wali, meunyoe droen tanyong wali nyan pat ngon ulama nyan, seubeutôi jih ulama di Aceh nyan, jeuet tanyong keudroe bak ulama neujak, tanyong keudroe bak ulama inoe, neutangka soe jeuet. Wali nyan peue tingkat ulama atau ulama peue kon. Nyoe ulama dak fatwa jeuet buet keudroe dan hana ulama nyang bantah peukara geuh nyan. Dan seubeutôi jih sejarah teupeue. Bèk dan meunan lôn, ya, bèk niko. Jadi sejarah bèk meunan. Hana göt. Oke, Bang. Kon bahasa droen bèk neupeugah wali nyan hana jih dak geupeugah keudroe geuh jeuet. Bèk meunan. Ka meunan, mana jih meunan. Dak geupeugah peunutôh keudroe pih jeuet karena nyang ulama. Jeuet bri fatwa. Cuma na ureueng lom, ji bèk meunan, nyan lagoe nyan beutôi-beutôi lagoe. Bèk lé, meunan, dua, geulobeh. Maka jih bèk nikoh lé geulobeh. Kazi nanggroe nyang phon that dalam Aceh Merdeka, na kheueh Abon Samalanga, Abon Abdul Aziz. Nyan jeuet tanyong mandum ureuëng, jeuet tanyong nyang ureuëng-ureuëng awai mandum teupeue nyan. Cuman Abon Abdul Aziz hana geuboh nan, hana geupeuék watée. Geugantoe waki kazi Teungku Ilah Leubèe. Jadi nyan peukara, dalam peukara Aceh Merdeka. Jadi peukara nyoe, dan ulama-ulama di Aceh setuju. Nyan saboh peukara fatwa, nyan peukara di Aceh. Alheuh peukara dalam peukara prang ngon Jawa nyan, wali ka geukheun watée nyan. Karena ureuëng Aceh nyoe ureuëng Islam, ureuëng peudong agama macam-macam. Pancasila nyan kan ka Islam. Geutanyoe talakée Islam, nanggroe Islam. Dijak jih jak prang geutanyoe. Geutanyoe untuk peudong Islam jih, hai bi peudong Islam, peue jih, peue maté syahid, peue han geutanyoe, intan nyan. Jadi, nyang intan nyan. Dan awaknyan diba keunoe u Aceh Pancasila. Dan di teuntra nyan, di piye peugah u Aceh, peue na iba peukara Islam, hana. Maté ureuëng Islam nyang hanjeuet takheun peukara jih bahwa di jih nyoe tamuprang sabe-sabe di ureuëng Islam nyan. Sabab di Aceh jinoe, contoh di Aceh Belanda, watée masa Belanda, na padub-padub boh peukara. Saboh peukara nyang rayeuk nyang wali meuceukeut, nyang wali ka meuceukeut, na saboh peukara nyang wali hana meuceukeut, tapi bak seujarah na meutuléh. Peue peukara nyang wali hana meuceukeut dan bak seujarah na meutuléh? Watée masa prang Aceh nyan, teuntra Belanda nyan hana trok meu-5 persen. 15 persen dari teuntra-teuntra watée prang Aceh ngon ureuëng Aceh muprang nyan, 15 persen na kheueh teuntra Eropa. Jadi dalam 15 persen nyoe berarti na awak Belanda, na awak Eropa laén, peue awak Belgia, peue awak dari Sweden, peue awak Denmark, dijak tamong jeuet teuntra Belanda untuk jak prang ureuëng Aceh. Seuleubeh nyan 85 persen teuntra-teuntra dari Jawa, dari Madura nyang ramé. Dan teuntra Marseuseu dudoe, maka lôn cerita peukara nyang dudoe tu. Nyang dibentuk teuntra Marseuseu khusus dari Ambon. Rata-rata mandum, tapi na awak Madura, na Jawa, pih hana ramé. Tapi rata-rata awak Ambon, nyan treuk neupeugah. Jadi di sinoe, awak Jawa nyang prang keunoe u Aceh nyan, nyan nan deuh Salim nan nyan. Salim nan, na Muhammad nan nyan. Jijak bak Kubu Kirchhoff nyan sikalon dan Jawa-Jawa nyang maté sinan. Soe nan jih? Nan Islam. Man ureuëng meunyoe tanda jih nyang muprang sabe-sabe Islam, man indatu nyang muprang jameun hana maté syahid. Peue sabab taprang Belanda, Belanda nyan jeulaih-jeulaih ka deuh kafé. Cuma di Jawa nyan dimeusilindong, diyueb nan Islam, diyueb nan ureuëng Islam, seolah-olah jih prang Aceh, padahai dia bela Islam, jih hana bela Islam, bela Islam, bela Pancasila. Pancasila nyang ka jeulaih-jeulaih bahwa di sinan limong boh agama saban. Jeuet meukawen inoe na itam inoe. Ureuëng inong, ureuëng Islam ngon kafé nyang meukawen hana itam, jeuet meukawen, dilindong malah. Nyang lagée si Basuki, nyang si Ahok nyang dipeumurtad ngon ureuëng Islam nyan. Na soe that, diangkat lom jeuet keu bak Pertamina. Dipeumanyang pangkat lé peumurtad ureuëng laén. Nyan kon huköm Islam. Jadi wajéb taprang ureuëng lagée nyan. Jadi ureuëng wajéb prang nyan geutanyoe berarti maté syahid. Ka. Paléng saboh treuk seujarah peukara di Aceh, na seupeu nyang watée bentuk teuntra Marseuseu nyan. Soe bentuk teuntra Marseuseu nyan? Belanda. Soe yue? Nan nyang yue nyan na kheueh si Muhammad Arif. Soe Muhammad Arif nyan? Awak Minang. Bèk tapeugah keudroe ureuëng Minang mandum, teutapi ureuëng Islam cit nyang yue si Muhammad Arif. Nyang bentuk Marseuseu nyang ipoh di na ureuëng Aceh nyan, dan nyang di Kuta Reh nyang ipoh 401 droe ipoh Kuta Reh. Trok aneuk manyak. Ureuëng inong, ureuëng tuha ipoh di Kuta Reh nyan. Tinggai sidroe aneuk manyak udeb nyan. Nyang pih ka na hai dupeue dudoe ka sayang. Dipoh di teuntra Marseuseu nyan. Nyan dibeudôh dari watée beugét Long March ikheun, dari Batée Iliek i teungoh sampoe trok u Blang Keujeren, asai na ureuëng Aceh dipoh mandum lé teuntra Marseuseu. Soe bentuk Marseuseu nyan? Soe yue nyan? Muhammad Arif. Muhammad Arif nyan ureuëng Islam. Man tamuprang ngon ureuëng nyang yue Muhammad Arif nyoe, peue na maté syahid ureuëng tanyoe. Ma ureuëng Kuta Reh maté 401 droe nyan, peue takira ureuëng maté syahid deungon nyang poh nyoe, ureuëng Islam yue. Tangke di sinoe geutanyoe konsep nyoe bèk peulalo seolah-olah watée tapeugah buet nyoe hana. Tapi nyan di wali lôn peugah, lôn peutrang bacut peukara wali, watée di Libya ka geupeugah. Wali geukheun laju, Jawa nyan kafé. Memang sidroe gli bacut takheun, tapi wali geukheun nyan. Kafé Jawa nyan. Kon Jawa nyang meutarek nafah nyang jak-jak mukat cundoi Aceh nyan. Kon Jawa nyang peudong seumeujid, pat seumeujid Jawa, kon Jawa Demak peudong jih keudroe. Jawa peumeurintahan nyang jak prang ureuëng Aceh nyan kafé. Dicok huköm kafé, jak poh ureuëng Islam. Dah na tanggung jaweueb. Meunyoe ureuëng Islam poh ureuëng Islam, nyan wajéb taprang. Kon nyan sagai. Man geutanyoe peue pasai, soe nyang phon ba beudé u Aceh, peue ureuëng Aceh, peue Jawa? Kon Jawa phon beudé u Aceh. Dan huköm donya, huköm Islam nan cit. Nyoe gob ka iba seunjata keu geutanyoe, wajéb dan seunjata untuk lawan jih. Untuk lawan jih. Man lagée ureuëng di Aceh, mungkin di luwa nanggroe, di Malaya pih, muphom di tapeugah bayangan nyoe. Nyan di luwa nanggroe, dak Malaya pih, dak Singapura nyan, dak di mana, hana tatupat pat teuntra. Di Amerika nyan teuntra meuseubôh donya nyang teuka-teuka ureuëng Islam, di dalam nanggroe tatupat pat kem teuntra. Hana deuh. Kon makna deuh meusom, makna jih hana arogan jih. Ipeudong na teuntra binéh jalan. Tapi peugah nyoe, peugah mantong, nyoe kantô teuntra ka abéh. Nyan tapeuplong moto 200, 300 hana urusan jih, na theun-theun nyan. Nyan urusan polisi, kata di luwa kem. Kon lagée di Jawa sinan. Tiep rata sagoe peuduek teuntra, saito teuntra, nyan ka biasa tadabek keu jih, tahoreumat keu jih, taba moto bacut-bacut. Nyan peunjajah. Nyan di Belanda hana patat tuan jih, di ka lheueh lôn jak Belanda hana lôn jak lakée meu'ah. Nyan lagée Sweden hana, di Denmark hana, di Norway hana, di Jerman hana, di Perancis hana, teumpat ka lheueh lôn jak. Di Jepang hana, nyang padahai Jepang teuntra paleng keujam, hana ipeugét lagée Jawa nyan. Di Aceh hana, di Singapura hana, di Malaya, oh, di Aceh, di Amerika hana, di Kanada hana. Nyan bak nanggroe-nanggroe ka lheueh lôn jak lôn peugah. Hana takalon teuntra-teuntra lagée Jawa nyan. Nyan teuntra Jawa nyan maka lé wali na geupeugah, nyan teuntra Jawa nyan seubeutôi jih keupakan leubeh le angkatan darat nibak angkatan, takheun nanggroe Jawa nyan keu le laôt, pakon angkatan laôt leubeh kong. Hana peureulée teuntra jih angkatan laôt leubeh kong, kareuna jih hana yo teuntra luwa jak prang jih, kareuna hana kai prang, sabab jih biek seumah gob asai ka trok. Kafé laén tapeugah bahasa gata lakée meu'ah, ka alih aneuk kreh laju. Sehingga hai poh lé jih. Tapi jih paleng yo keu rakyat droe jih. Takot berontak, maka dipeugét teuntra rata sagoe. Nyan bahasa nyan. Jadi, kita nyan bahasa lôn. Lakée meu'ah ka buet-buet laén. Jadi, peukara Islam meunoe nyang keubeunan. Jadi, geutanyoe maté syahid. Hana kon maté syahid. Nyan nyang peugah maté syahid nyan, nyan jih pada poh ngon jih maté syahid nyan. Meunan bukan lakée meu'ah boh. Jadi, meunan mantong. Bacut dukung sana kan. Sebab meunoe kan. Nyang ka tapeugah ureuëng-ureuëng nyang biasa mantong jinoe seubahagian teungku tapeugah. Na nyang geupeuteubiet nariet lagée nyan. Nyang meunan, maka jih sampai-sampai jiteubiet nariet daripada ureuëng nyan, teuh ulama awai nyang peugah peujuangan nyan maté syahid. Nyan na pernah jiteubiet nariet meunan. Ya. Maka jih jinoe harus geupeujeulaih ata nyan, supaya bék meuwét-wét ata nyang suci nyan jianggab hana suci, dan bék sampai ata nyang hana gét jianggab nyang gét, sabab meunan nyang peureulée geutanyoe jinoe. Tacok huköm, hana muphom. Tacok huköm seuleumah-leumah huköm. Nyang ureuëng agama nyan hana pat bantah, ureuëng na jak beuet bantah bacut na hana pat bantah. Na saboh hadis Nabi meunoe. Meunyoe na pancuri jitamong rumoh gata, nyan barang bék bi. Bék jok. Pancuri tamong lam rumoh gata, barang bék bôk. Meunyoe jicok secara paksa, peutheun. Meunyoe jipoh gata, poh jih. Jadi, meunyoe gata maté, maté syahid. Meunyoe jih maté, maté kafé. Keupak manoe. Nyan, jadi nyan bak, nyan hadis Nabi. Di Aceh peue? Dia, nyoe beda nyan atra pribadi, nyan atra pribadi. Jadi di Aceh nyan peue nyang hana icok? Nyan tanoh mantong cara huköm jeulaih. Tanah, air peue, tanah dan isinya, air peue, tanah, air dan peue meunan peugah. Nyan ka harta negara peugah. Ya, alah jinoe asai na lampôh uma teuh ka cok pajak. Peue tanoh indatu hana lé Islam cok-cok pajak nyan huköm nyan. Nyan ka berarti ka teukai peugah dah jih. Meunan cit hasé tanoh. Meunan cit peukara agama ka reuloh, meunan cit peukara peundidikan ureuëng Aceh nyoe, basa Aceh meujeuet tan lé ureuëng di Aceh jinoe. Jadi, ada pupok lom ureuëng geutanyoe sabe-sabe ureuëng Aceh. Hana galak keu sinyoe, hana galak keu sijih. Keu sinyoe, keu sijih. Ha, nyan peukara sabe inoe kiban pudeb soe peungkat sabe inoe di Aceh. Awaknyan cit. Nyang hana lindong awaknyan ureuëng Aceh, padahai jih peungkat sabe, nyang pupok ureuëng Aceh. Jadi peukara-peukara nyan hana deh, padahai meunyoe di Jawa nyan, dumpeue peukara hana gét, karena sifeuet peunjajah nyan, huköm peunjajah, dumpeue peukara hana gét dipeusalah rakyat. Jadi, gaya peugah hana muphom huköm, hana muphom nyoe jih nyan cara peunjajah. Memang nyan cara peunjajah untuk ipoh rakyat. Jadi, gintang nyan. Jadi, peukara geutanyoe lagée ulama bunoe, tatanyong bak ulama nyan, pat jak beuet jih, peue hana muphom jih. Kadang jak beuet, jak lheueh lagée. Tapi, meunyoe ka manyang ulama-ulama, sijak bak Abu Tumin. Nyan han geujaweueb pada nyan. Ilén Abu Tumin ka almarhum. Ya, ham tu dok nan ureuëng malem. Bak Abu Tumin atau bak Abu peue kheun Paya Pasi atau bak rakan soe nyan. Lagée Teungku Muhyiddin Wali atau awai, Teungku Muhyiddin Wali kan nyan kan anggota DPR awai, anggota MPR awai. Ya. Gobnyan ureuëng pajoh gaji bak pemerintah Jawa, tapi hantom geupeugah ureuëng nyang maté nyoe ka maté syahid. Padahai ureuëng pajoh gaji geude, karena nyang muphom. Dan malah gobnyan teurimong wali watèe woe wali kan. Ya, muphom. Jadi nyang peugah-peugah bunoe ulama nyang bunoe geutanyoe bèk tacok fatwa keunan, tapi beumuphom peue nyang peugah dan muphom peue nyang tanyoe peubuet. Maka jih beuna ileumèe hana muphom, ya mungkin geutanyoe nyan hana ka maté syahid, bah hana muphom tu nyang meunan. Sebab dalam nyoe bèk semata-mata geutanyoe tamuprang ngon Jawa nyan semata-mata karena geutanyoe tabela Aceh Merdeka nyan bak keyakinan lôn, tapi bèk kon fatwa beuh. Keyakinan lôn nyan hana maté syahid karena geutanyoe hana tabela agama dikeue. Tapi meunyoe seandai Jawa nyan dipeugét, di Aceh nyan dipeugét cara Islam gét that, dumpeue Islam leubeh gét nibak apa laén, dilindong peukara Islam, hana lé riba, hana lé sapeue, macam saboh nyan dipeugét dan tentera polisi nyang mandum taat phon agama lagèe Brunei meusti jih. Nyan kaya dah muprang, hanjeuet muprang. Tapi na hak meunan muprang karena nanggroe tanyoe ka icok. Tapi secara Islam mungkin agak jih bacut nyang meunan. Ya, itu pun khalifah Islamiyah laén lom, nyang laén peukara lom. Nyang leubeh luwah payah takati tu. Nyang meunan mantong bak lôn.